Qaqortumi aput ippassaq sisoorpoq, illullu sisamat biilillu marluk apummik sisoorfigineqarput. Innuttaasullu assut tupassimapput. Inga illu uanga takugakku annilaaraluarpunga ajoqusersimassasoralugu. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisut partiilu tapersersortaat Demokraatit Ilulissani aqagu pingasunngornermi isumasioqatigiilerput. Aalisarnermut inatsisissamut ataatsimiititaliarsuassaq pillugu. Ataatsimiititaliarsuassaq aalisarneq pillugu inatsisissamut siunnersuuteqartartussaavoq. Ikinnerussuteqarlutimmi naalakkersuisooqatigiit partiit tapersersortigisartik Demokraatit peqatigalugit Ilulissani aqagu pingasunngornermi isumasioqatigiilerput. Isumasioqatigiinnermi aalisarnermut inatsisissamut ataatsimiititaliarsuarnik pilersitsinissaq sammineqassaaq. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuaq aalisarnermut tunngasuni ineriartortitsinissaq siuarsarniarlugu aamma aalisarnerup aalisakkanillu inuiaqatigiinnut tamakkiisumik iluaqutaanissaat qulakkeerniarlugu aalisarnermut inatsisissamut allanullu suliniutinut attuumassuteqartunut siunnersuuteqassaaq. Aningaasaqarnermut inatsit 2019-imoortoq naalakkersuisooqatigiit Demokraatit aamma Inuit Ataqatigiit siorna isumaqatigiissutigimmassuk Inatsisartut aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsualiornissamut 2 millioner koruuninik immikkoortitsinikuupput. Isumaqatigiissuteqarnerup malitsigisussaavaa aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmik aalisarnermik inuussutissarsiortut taakkualu kattuffiisa sinniisaannik ilaatigut ilaasortaqartumik pilersitsisoqarnissaa. Ataatsimiititaliarsuassallu pilersinniarneqarnerata sivitsorunnera Inuit Ataqatigiit februaarip aallartinnerani naammaginagu nalunaaruteqarput. Taamani aalisarnermut naalakkersuisup Nikolaj Jeremiassenip neriorsuutigaa februaarip qiteqqunnerani inuttalerneqarnissaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen imaluunniit aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoqarfik isumasioqatigiinnissaq pillugu oqaaseqarusunngikkallarput. Avannaani immap naqqatigut kabeli Kilisaammiit ajoqusarneqartoq pillugu suliaq eqqartuussiserisumiit misissuiffigineqartoq Tele-Postimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nittartakkami alakkarteriniaraluarluni. Sivisuaruimmut utaqqivunga suli aallartinngiusaarpoq. Taamalu internetsip arriitiginera Upernavimmiit Sisimiut tikillugu januaarip 21-anili misigisassaavoq. Mange hundrede kilometer sende lys. Immap naqqatigut kabeli Sisimiut kujataatungaani kilometerinik 30-nik kujasitsigisumi ajoquserneranit pissuteqarpoq. Immap naqqatigut kabeli Kilisaamit ajoquserneqarsimasoq Tele-Postip pisortaata ilisimatitsissutigaa. Inde i midten her, som ligner, det er en alvorlig sag, at Immap naqqatigut kabelimik kittoraaneq ilungersunartuuvoq, immammi assingani nalunaarsorneqaqqavoq. Afmærket i søkortet og Taamaammat pisumullu atatillugu umiarsuaateqarfik Kilisaamik piginnittoq suliffeqarfiup eqqartuussissuserisuanit attavigineqarsimavoq. Søkablet, og de ser det så. Suliarlu suli ingerlammat oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Immap naqqatigut kabeli Kilisaatinik qanillattorneqartillugu Aasiaat Radioata Kilisaatit attaveqarfigisarpaat mianersoqqullugillu. Søger fra Aasiaat Radio holde øje med kablet. Aasiaat Radioa aqqutigalugu nakkutiginiartarpagut aamma Kilisaatit sorliit arriitsumik qanilliartornersut taakku nakkutigisarpaat, arriikkaangatami tamanna Kilisannerannut takussutissaasarpoq. Uanilu pisumi taamaattoqarsimanersoq Tele-Postip oqaaseqarfigerusunngilaa. Vi forsøger at, vi vil forsøge at Qanilligaangata kalerrinniartarpagut umiarsuaatileqatigiiffiit amerlanerit uunga ajornartorsiummut tunngatillugu attaveqarfiginiassavagut, taakkuami immap naqqani kabelip kittorarneqarnera ilungersunartuusoq umiarsuaatiminnut erseqqissaatiginiassammassuk umiarsuaatileqatigiiffiimmi taarsiissuteqartussaatitaapput. Umiarsuaq immap naqqatigut kabelimut aaqqissuiartortussaq Issittumi sulisinnaanngorlugu Canadami maanna piareersaleruttorpoq. Umiarsuaq Halifaximiit februaarip ulliusaa 16-ianni aallassaaq. Nuummullu kinguaartissanik februar 25-ani aalleriarluni aqaguani avannamut ingerlaqqinnissaa Tele-Postip naatsorsuutigaa. Ilisimatitsissutigissavarput ilanngutassiami kilisaammit assilisat pineqartumut attuumassuteqanngimmata. Kullorsuarmi erngup aqqutaani qerisoorsimaneq ajornartorsiortitsivoq. Taamaammallu Kullorsuarmi inoqutigiit ataatsip ullormut tungimut 20 literiinnarmik tasermiit imertaassunneqartarput. Kullorsuarmiut siorna decembarimili kuuginnartumik imeqanngillat. Tamannalu naammattusaarnartuusoq Kullorsuarmiu Beate Danielsen oqarpoq. Illoqarfinni erngup atornera nalinginnaasumik inummut ataatsimut agguaqatigiissillugu ullormut 100 literi sinnerlugu atorneqartarpoq. Kullorsuarmi erngup aqqutaata sermersimasup aaqqinnissaa sapaatip akunnerata tulliani naatsorsuutigineqartoq Nukissiorfiit nittartakkaminni allappoq. Qaanaami inuusuttut akornanni ilinniaqinneq atugaavallaanngilaq. Qaanaamilu inuusuttut ilinniarusussuseqalernissaat anguniarlugu inuusuttut namminneq kajumissutsiminnik Qaanaarmioqatiminnut saqqummiiniarput. Massakkut Qaanaami imaappoq meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlaqqittartut ikittuaraallutik. Taamaalillutillu suliffissaaleqisut aamma arlaqarlutik. Tukumminnguaq Nykjær Olsen oqarpoq. Taassuma Ilisimatusarfimmi ilinniartoqatini Masana Perry peqatigalugu ilinniarneq pillugu saqqummiinissartik piareersaleruttorpaat. Taakku saqqummiinerminni ilaatigut oqaluttuarissavaat najugaqarfimmiit ungasissumut ilinniariartorluni qanoq innersoq tamannalu nangiarineqartariaqanngitsoq. Suliniut Tips Alertumiit Thulefondimiillu aningaasaliiffigineqarpoq. Qaqortumi qaqqaq ippassaq ualilluinnartoq aputimik sisoorfiusoq ulorianaatilimmik sisooqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu ullumi qaartitsiffigineqarpoq. Sapaatip akunneratami naanerani aperujussuarnerata kingunerisaanik aput ippassaq sisoormat ajornerusumik pisoqarsimasinnaagaluartoq Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortaq oqarpoq. Qaqortumi Hastrupvejimi aput sisooqqissinnaanersoq paasiniarlugu qatserisartut ullumi ualilluinnartoq ulappupput. Aput sisooqqissinnaanersoq paasiniarlugu qaartinneqarmat sisoortussaarussimavoq. Aput savippillatsinniarlugu taava nakkaasaqaqqajaasappat savippillinerni aput nakkaatinniarsaralugu. Tassa ima paasineqarsinnaavoq massakkut nakkaasaqarsinnaanera, ilimanariinnaarpoq qaartitsineq taanna sakkortutigisoq, qaartikkaluarlugu nakkaasaqanngimmat. Hastrupvejimi najugallit ilaat Lia Simonsenikkut ippassaq ualikkut aput sisooqammersoq paasigamikku tupassimapput. Alakkarterakku qalianinngaanniit takugakku kingunnatigut malugilaarpara soorlu tupallunga annilaarlunga. Takoriarama qanoq annertutigisorsuaq sisoorsimasoq. Ilaanni nuisalluarama taavalu ammut ilaanni nuisanani. Aputimmi sisoorneratigut illut pingasut uku appussaangajavissimapput biilillu marluk apummit nassataqatissimallutik. Inga illu uanga takugakku annilaaraluarpunga ajoqusersimassasoralugu. Immaqa tamakku annilaangatigilaarpakka kingornatigut. Annikitsumik suli immaqa una manna malugisimalaarpara. Ajortoqanngimmammi qujanaqaaq. Ullumilu qaartitsisoqaraamat apummillu sisoortoqaqqinngimmat illunit qimagussortinneqarsimagaluartut angerlarsinnaanngorsimapput. Tassa politiit oqaloqatigalugit isumaqatigiippugut tassa, ippassaq maanngaanniit qimagussortitagut illuminut uteqqissinnaanngorsinnaassasoq. Hastrupvej peqqaani ukiukkut aputeqarpallaaraangat aputip sisoorsinnaasarnera ilisimaneqarpoq kingullermik 2012-imi. Tassani aput aamma sisoormat illulu apummit nassataritimmat taamanikkut aamma ajornerusumik pisoqanngilaq. Pisoqaraangat taamatut eqqartuineq aallartittarpoq taava qaangiikkaangat nipangeriteqqittarluni. Kisianni eqqarsalersitsivoq massakkut arlaatigut immaqa saqqummiussisoqartariaqaraluartoq qanoq iserteqartariaqarnissaa. Ajornerusumimmi pisoqartoqarsimasinnaagaluarnera ilimagineqarpoq. Iluatsitsinerinnarmat taamatut pisoqarpoq. Kisianni ajornerujussuarmik aamma kinguneqarsinnaagaluarpoq. Eqqissillaaqqavorli. Tassa eqqissilluni sinissinnaannguarpunga ilumoorputit. Qaqortumi Hastrupvejimi ippassaq ualilluinnartoq arfineq-qeqqata missaani aput sisoorpoq. Karrat Kangerluani 2017-imi juunimi qaqqap sisoornerata kingorna Nuugaatsiamit aamma Illorsuarmit qimagussortinneqartut Uummannami inissaasa sananeqarnerat ukiup affangajaanik kinguaattoorfiuvoq. Ineqarnermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfimmit siornatigut nalunaarutigineqaraluarpoq qimagussortinneqartut inissaat ukioq manna aprilimi iserterfigineqariaannanngorlugit naammassineqassasut. Sanaartukkanilli nakkutilliisut misissuinerminni paasivaat ruujorit sumiiffimmi imermik Pilersuivimmut kuuffeqarfimmullu atasussat oqorsaataat tunisassiarineqarnerini kukkuneqarsimasut. Taama ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Taamaalilluni ruujorit aasap ingerlanerani nutaanik taarsersorneqaqqaartussanngorput. Qimagussortinneqarsimasullu inissianut nutaanut iserternissaat oktobarip qaammataani pisinnaasoq maanna naatsorsuutigineqalerpoq. Nunatta Europallu akornanni qarasaasiakkut attaveqarnermi aporfiulersinnaasumik digitalikkut assiaquteqalernissaa pinngitsoortikkusuppaat. Assersuutigalugu nunatsinni peqqinnissaqarfimmiit kukkusumik sullinneqarsimagaanni Danmarkimi napparsimasunut naammagittaalliuteqartarfimmut ajornanngitsuaqqamik naammagittaalliuteqartoqarsinnaavoq. Akissuteqaatilli tigunissaanut sillimaniarneq pissutigalugu tiguneqanngitsoortalersinnaapput. Tamannalu pisinnaavoq nunarput EU-p avataani nunatut isumannaatitut akuerineqanngippat. Tone Ditlevsdalilli oqaatigaa maannakkorpiaq tamanna suli ajornartorsiutaanngitsoq oqartussat attaveqaqatigiittarnerat suli ajunngimmat. Ajornartorsiutaalinnginnissaa anguniarlugu nunarput EU-p avataani isumannaatitut akuerineqarnissaanut pisortatigoortumik qinnuteqaasiornissaq sulissutigaa. Aasamullu nassiunneqarnissaa naatsorsuutigalugu. Ajornartorsiutaalerpammi nunatsinnut eqquisussaammat. Imalu Tone Ditlevsdal oqarpoq: Nunap isumaqatigiissuteqarfiup avataaniittugut napparsimasumut tunngasunik paasissutissarpassuarnik napparsimasunut maalaaruteqartarfimmut nassiusseqattaarsinnaassaagut. Akissutissinaviarnatali. Tamannalu nakorsiartartutsinnut pitsaasuunavianngilaq. Danmarkimi malinneqarpianngilaq piffissalli ilaanni sukateringaatsiartoqartussaassaaq, Tone Ditlevsdal oqarpoq. Cataloniamiut politikerit avissaarniallu 12 Spaniami eqqartuussiviit qullersaanni ullumi sassartinneqarput. Kisermaasilluni naalakkersuisup Francisco Francop 1975-imi toquneratigut tamat oqartussaaqataanerisa napparteqqinneqarnerata kingorna Spaniami eqqartuussinerit pingaarnersarigaat Spaniami eqqartuussiviit qullersaanni eqqartuussisoq Carlos Lesmes oqartoq nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allaaserisaqarpoq. 12-usunit qulingiluat ukioq ataaseq sinnerlugu parnaarussaaqqareerput. Taakku Spaniap naalagaaffianut pikitsitsiniarsimasutut unnerluutigineqarput. Cataloniallu Spaniap naalagaaffianit avissaartinnissaanik ukiuni arlalinni sulissuteqarnertik pillugu eqqartuussiviit qullersaannut sassartinneqarput. De ese reglamento del tribunal. Eqqartuussinermi Cataloniami præsidentip tullersortigisimasaa ukiuni 25-ni parnaarussassanngortinneqarsinnaasoq Ritzau allappoq. Meeqqat Ungarnimi erniusartut ikippallaartut nunami naalakkersuisut isumaqarput. Ungarnimi meeqqiortoqarnerulernissaa anguniarlugu arnat sisamanik amerlanerusunilluunniit qitornallit inuunermik sinnerani akileraartariaarutissasut Ungarnip premierministeriata ataasinngormat neriorsuutigivaa. Azok az asszonyok, akik legalább négy gyermeket szültek és neveltek. Arnat ikinnerpaamik sisamanik ernillutillu perorsaasut inuunermi sinnerani aningaasarsiaanit akileraartarunnaassapput. Tassa nunatta aaqqiissutissaa nunasisoqarani. Válasza és nem a bevándorlás. Nunani allani pisut sammiinnarallassavagut. Timmiaq isumassarsiorfigalugu mersortartut Canadameersut kavaanik assigiinngitsunik takusinnaasatsitut 14-inik ilisulersuereerlutik saqqummersitsipput. Kavaajat 14-it mersortartunit assigiinngitsunit 14-init ilusilersorneqartut ukioq nutaaq aallarnerlugu Canada Goosemit saqqummersinneqarput. Well, the purpose of the whole project is Suliniummi Canadap avannaani inuit, inuiaqatigiit taamatullu pinngortitaq isumassarsiorfigineqarput. Taamaammat Canada Goosemit suliniut Canadap avannaa nalliuttorsiutigineqartoq oqaatigineqarsinnaavoq. Suliniut Project Atigimik taaguuteqarpoq, Canadamiut oqaasiini atigi timmiamik isumaqarpoq. Mersortartut Canadap nunaata ilaannit Inuvialuit, Nunatsiavut, Nunavut kiisalu Nunavimmeersuupput, taama Canada Goosep nittartagaani ilisimatitsipput. I know the artwork was, like, the part Kavaajat saqqummersinneqartut immikkuullarissuupput. Taakkulu mersortartut suliai siuarsarniarlugit periarfissaqarnerulersinniarlugillu suliffeqarfik Canada Goose suleqatigalugu saqqummersinneqarput. Takusinnaasatsitullu kavaajat 30.000 koruunit tungaanut akeqartinneqartut Canada Goosemit nunatsinnut tuniniaasup oqaatigaa, timmianillu mersortut 14-it tamarmik akissarsitinneqartut aamma oqaatigalugu. I know the artwork Kavaajanik mersortartut mersugaat suliffeqarfiup Canada Goosep tuniniaraluarai ilusilersornerit tamarmik mersortartunik ataasiakkaanit pigineqarput. Taakkulu saqqummermatali soqutigineqarluarput. I know the artwork was Timmiat saqqummerneraniilli nuannersorujussuarmik qisuariarfigineqarput maluginiarneqarluarlutillu. Young girls, so they can learn that skill. Kavaajat Canadap avannaaneersut Canada Goosep nittartagaatigut pisiarineqarsinnaapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaassagut. Sinerissatsinnit KNR TV-kkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavat. Sumiiffigisannilu internetsip sukkassusaa ajunngippat aamma KNR TV-kkut aallakaaterikkat nittartakkatsinni knr.gl-imi aamma isiginnaarsinnaavatit. Nukaaka Tobiassenip silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.